Kulindeleke ukuba umongameli Cyril Ramaphosa enze intetho kanye apho ubaw'uNelson Mandela wayenza khona intetho yakhe yokuqala emva kokukhululwa kwakhe entolongweni ngecawa umhla weshumi elinanye kuFebruary ka-1990. Namhlanje sisikhumbuzo seminyaka engamashumi amathathu wakhululwayo elivalelweni uMadib'omde. Intetho kamongameli Ramaphosa ngale njikalanga inxalenye yothotho lwemisitho eza kuqhutywa entshona koloni ukukhumbula ukukhululwa kwaMadib'omde kwintolongo eyayisakwaziwa ngele Victor Fester ePere. ubaw'uMadiba waphuma kumasango entolongo eminyaka engamashumi esamkelwa zizihlwele ezazicolota. Wathetha naloo mawaka abantu kwibalcony yeholo esixeko saseKapa. iNelson Mandela Foundation ihlaba ikhwelo kubemi beli ukuba basebenzisa olu suku lwanamhlanje ukuzibhenca kukhangelwa indlela zokulwa urhwaphilizo ukungalingani nendlala. Ziliqela indlela ezivalwe kumbindi wesixeko saseKapa kulungiselwa lo msitho umongameli Ramaphosa aza kuthetha kuwo ngexesha kanye esisonye somzabalazo sathetha ngalo kokuqala sikhululekile ngomkhono emva kwentsimbi yesithathu xa lisiya kunina.